You carry person pikin dey keep for house. Na your wife. Na your wife. How many times wey we don The girl na your wife. Shame no dey catch you. Wait. Come for road now, oga, for what? Dey go. Oga, dey go. Oga, dey go anywhere. But you no wan push your phone, no dey. Guy, are you recording? Okay. So, sir, give me small problem. Officer, see the man, see am there. Hey, see the useless man. Hey, come here. Come here. Come here. Go here. Go here. Go. Go here. I be never tell you say I go catch you. Go there. Wetin happen now? Sit down there. Officer, carry this man. Where the girl? Evil man. Where is the girl? Come out here. Go outside. Go outside. Na you, you come kidnap person. Go outside. You kidnap my pikin. You dey before now. You go now. You come come arrest me now. Wetin happen now? Come here. Come and sit down here. Na every day. Sit down here. Leave my daughter alone. Which kind embarrassment? Why you kidnap this woman pikin? E no kidnap me o. No kidnap me. I be adult. Na me choose wetin I want. Yes. Na you choose wetin you want. Yes. So how your mama go tell you? Okay. The mama don tell am say make she no dey come here again. She still dey come here. You still love am? It's my lover now. It's my lover. Oga, im mama no dey, im mama no want that relationship. Officer, this man na evil man. Your mama don give report for station say you kidnap im daughter. Yes. Officer, no be my mom still go choose wetin I want. This girl love me. I love her too. Yes. Understand? So nothing you go do about that. Officer, it's my love. It's my love. Officer, you use. I no use juju. It's no juju. Yes, it's no juju. People for street dey talk am say no be this girl be the first person wey don carry. It's my love. This girl. So he dey always do like this. No be the first time you don carry her go, she run come back. Carry her go. Three times she don go, come back. I love him now. See, if you talk love here, I will slap you here. For what? Wetin be that one? You talk to me anyhow. Eh? Oga. You, you my girl. You talk to me anyhow. Eh? If you talk, am I your mate? Na there you go from there, you go go prison. Keep quiet. Now you go follow me go station. Go write station. Go write statement, and then you go write undertaking. Then anything happen to this pikin, na you dey go. Nothing go happen to me. We don't want make this now. We don't even want now. I don't even do this girl bad thing. Wetin me I do? Wetin I do? Im mama say e no wan see you with am. But it's not my mom that is going to marry me. Leave me now. Officer, stand up, make we dey go. Go, go, where? Go where? Where una wan take am? Come on, go hold your daughter. Hold your daughter. Go follow your mama before I slap you. Wetin happen now? Go carry am go. Leave me now. Stand up, make we dey go. It's not easy. I no come here to push you. They say make I invite you go station, make you go write undertaking. Make we dey go. Oga, I respect you. Yeah, see, I will slap you. Dey go. I respect you. I no follow you. Oga, you wetin happen now? Dey go. Every day, every day. Dey go. Carry people come, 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 come. Dey go. Now you don go carry police come. Yes. Why you dey behave like this now, guy? Wetin I do this girl? This girl love me. I love her. Which love? Love. You carry girl wey don reach to born, keep for house, say you love her. The mama say make you leave the daughter, you no dey hear. I love this girl. You get, My mom still go marry me. Dey talk to me. I will slap you, man. Oya, go here. Go here. Officer, see woman. This is not ordinary. I no go. Oga, I no dey go anywhere. Who dey go station? I no go anywhere. Go do wetin? Go do wetin now? Go station. For what? For what? Why I no dey for what? Come for road now, oga, for what? Dey go. Oga, oga, dey go anywhere. Madam, hold your daughter. I be adult. I know wetin I want. Na love. Come go write your statement. Why you carry person pikin come keep for your house? Na my love, na no be my love. Which love? Huh? You get love me. You no want to be this girl. Officer, I dey wait like you go carry this man. Carry go carry this man o. E no me o, e no. I no wan go anywhere. Oga, wetin happen? I no wan go anywhere. I say I no wan go anywhere. Go make you write station. I will call you, dey come carry you. Oya, mo dey go. Dey go station. Dey go. Oga no dey follow una go anywhere. Leave the girl. I go slap you. Go slap you. Oga. Say no try. Oga, wetin me I do? Oga, wetin me I do? Una wan arrest me, wan go, wan detain me. Wetin I do? No dey detain you. Go make go write station. Na me choose to come here myself. You use juju. Make I carry my phone for house. You just make him go carry some officer. Make him go carry. Hold on, hold on, hold on. Hey, come here. Where you dey go? Where you dey go? Where you dey go? Where you dey go? I no run. Wait, I no run. Okay. You go carry, you go jack you. You go jack you. Why you dey behave like this? You go jack you. That's why you came with this woman. Today you carry police come, you wan come arrest me. Wetin happen? Na the mama. Which kind of harassment be this? Stop to talk. Follow me go station. Go write. The mama say make you no dey with him daughter again. Na wetin I talk? Make my mama go marry me. They no come to arrest you. They say you go write statement for station. Make my mama go marry me. I don be Come sign on that. Mo go. When you reach station, you go tell us there for station. No talk anything here. Na because of they just dey pity you. Mo go. Na your condition I just. Officer, carry this man. This evil man wey use juju on my daughter. Which evil man? Go, no, I go come, oga, now go. Oga, I no go come. This man. When we go station, we go write statement and undertaking. Now see me wan run. Wetin I wan go station go do? You dey go write undertaking say you no go follow this pikin again. Which pikin? This pikin, see him mama. Yes. Pikin. My love, you say na pikin. Okay, when we reach station, I love her, she love me now. Mo, when we reach there, go ask question. I love her, she love me. This man use juju on. Oga, leave am. Abeg, I no go come. E no dey ordinary. I say I no go come. Oga, I no go come. Dey go station. All this one na wasting of time, officer. Oga, I no dey come. Make we jack this man. Make we jack this man. Neighbor, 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 make una come help me o. Neighbor, help me o. Neighbor. No dey do like that. Leave am. He go follow me, but na leave, give am time. Oga, follow me, see. Oga, I no go come. I say I no dey come. Police na your friend. Oga, I no dey come. Police na your friend. They no wan do anything. They just want make you go write something. When you write something, na me be the first person wey get love. Love who? Which kind of pikin you love? He love me. I love her too. See, if you talk for here. Na you dey. So wetin you know about love? Wetin be love? Eh? Officer, make carry this guy dey go. I say no go come. Choose your husband for you. Me, I no wan push you. I understand. Make we carry this man. I no go follow you. Why you no go follow am? Make we carry this man go put for car. So that the neighbor, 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 you dey insult me o. I'll charge you for assault. Sorry, sir. Sorry, sir. You wan disarm me? Carry this man go. I'll charge you for assault. Respect yourself, mo dey go. Oya, sorry. Respect yourself. Sorry, I no go come. Dey go. Dey go. Huh? Respect yourself. Dem go carry you o. You go sign say you go leave my daughter. You see, you go leave my daughter. See my pikin. You no try. Where we go? You don try me before. You try me second time. You no fit. Oh, you think say you go succeed? Eh? With my daughter, you go succeed. You no go fit. This man use juju. I no quarrel, make I quarrel. You go station, I go. Don't worry. I saw that she love me. I love her. You love who? Yes. Which kind of pikin? Who permit you to love my pikin? Don't worry. Don't worry. Who permit you? I said don't worry. Where we go? Officer, carry this man. I no wan see. I go jack you for waist. No, no carry am. No carry am. Okay, I no wan touch you. Make we go. We no dey touch you. We no come here to fight you. We just say make you go station, go write your undertaking. Sign your statement. Come. Let you come. Officer, you don hear am? Una don see? Una don see am? Comot juju for my pikin body o. I say make we go station, go write. They no dey joke with you. I dey come. Officer, drag this man now. Officer, drag am. Drag am. Drag wetin? See, eh? Officer, drag am now. Nobody dey go do anything. Nobody kill you. We just go there, make you go write statement. You go write paper. Say you dey hear English. You write paper, na small thing wey mama wan make you write. Write for wetin? I no know. When we reach station, Undertaking. Leave my daughter alone. I dey complain. See wey love me, I love her too. I dey complain. Na so dey talk to your mama anyhow. Time wey your papa love you, na so we. You no see say my husband na fine man. You no see my daughter fine. I no be fine man. I no wan Thank you, thank you, thank you. Oga, I no go come. Be like one man come, make dem come jack you. I go come now, make dem come jack you. Let us go where? Where you wan jack am go? Close your mouth there. Close am, say wetin happen? I dey talk, you dey talk. Go, go. Wetin you wan do? Dey go station. You don dey see all these things. Wait, you carry person pikin dey keep for house. Na your wife? Na your wife? How many times wey we don The girl na your wife? Shame no dey catch you. See, man wey carry you go keep for house. Your mama dey talk to you. You sef, I go. Oya, follow us, Officer, leave that girl alone. I love her, she love me. Oya, mo dey go. Wetin dey happen now? I say mo dey go. Okay, no. Mo dey go. Follow una go where? Follow, follow. I no dey follow. I no dey follow una go anywhere. Na how carry Dey go, dey go, dey go. Officer. Dey go. I go punish you. Wait, wait. Officer, you say your phone. Oya, go collect your phone. Make you go collect your phone. Make you go collect your phone. Don't worry, officer. Don't worry. Wait for me. Don't worry, I'm coming. Go, oya, go carry your phone. You wan go do another juju? Officer, na juju, I wan go do juju inside house. Wait, make you carry phone. I see say na phone you wan collect. Make you collect your phone. Sign. Where you dey go? Your phone dey here. You wan run again? You wan run again? We go carry you. Jack you. See. I no wan put you handcuff. I wan make you follow me go station. Go write undertaking. Evil man. You hear me? Today your cup don full. He know which evil. If you talk for here again, if you talk for here again. Free me o, na my Don't you love me? So don't you love me? Shey you know I love you. Yeah. I will see if you talk that thing again. You no dey ordinary o. Na juju wey you use on this girl. Officer, Alpha, move jam this girl, make you go. Na juju. Move jam this guy. We for carry this man for up. No, we go. Make una free my man o. If you leave am, carry am go where? If you leave am, he go run. You go. If you leave this man, he go run. Dey go. Ah. Oh, no push me. I no wan fall o. Ah. See you, shame no dey catch you. Come play with you. No. See you comot pass there, we say your boyfriend. Even though. Close your mouth there. You see wetin you don cause? You see punishment wey you dey give me? See this embarrassment. I don't like people. Your family dey embarrass you. Your mother, say. My love, sorry, don't worry. No go shut up your mouth. No go shut up your mouth. Evil man, carry person pikin put for house with juju. You think say you go go scot free? You think say I go leave you? It's not easy. I no fit leave you. My pikin school, you no go again. You no even fit do a concentrate on anything. I already told you. Please, I carry am dey go, make we go station. When we reach station, you go, I go open you. That your juju, you go comot am for my pikin body today.